Kaze mu kiganiro Vondoro. Mu kiganiro Vondoro tuzunguruka Uburundi bwose kugira turonke abarimyi n'aborozi b'akarorero. Twerekana ubutwari bwabo, ariko kandi tunabaha izindi mpanuro kugira ngo umwimbu wongerekane naho hoba ihindagurika ry'ibihe. Twifuza ko barima bakorora vyinshi, bakaronka umwimbu gutyo amafaranga binjiza biciye mu burimyi n'ubworozi akongerekana. Abarimyi n'aborozi bararonka impanuro zivuye ku banonosoye ivyo kurima no korora, ariko kandi bakigira no ku bandi tumaze kugendera. Mu kiganiro Vondoro ntitugarukirizaho, turagenda mu gikoni iyo batekera, tukaraba ivyo abantu bateka bakanafungura, tukaraba iyo vyavuye, maze tukabigisha ingene bobiteka neza bisukuye kandi mu buryo buzimbutse, hanyuma bagahindura ingene imiryango yabo ifungura neza birushirije. Kaze mwirabira ingene abarimyi n'aborozi bariko bariteza imbere mu kibano cabo, gutyo umunwa wose ukaronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka ifaranga. Kaze mu kiganiro Vondoro. Kaze mu kiganiro Vondoro.